Donn'Alberino, ve capisco. Io tengo una nottata addosso che Dio lo sa, non ho chiuso occhio. Eh. Ah, oi, eh, eh, eh. Eh, questo dicevamo con Donna Rosa, eh, dormire è diventato un lusso. E visto, Donna Rosa? Non dorme Don Pasquale, non può dormire, non può dormire. Eh, eh, le ansie, è vero, i pensieri, 'a capa 'ncopp' 'o cuscino 'a notte vola. E quello che c'è dentro esce fuori. A me nun mi esce 'a fore niente. Eh, la mia coscienza è tranquilla e se non dormo la notte è pecché. Pecché? Pecché? Pecché. Ma che ne saccio pecché? Pecché 'e muorte so' assaje. So' assai. Basta, so' assai 'e muorte. So' cchiù 'e muorte che 'e vive. E lo credo. N'è morte gente da quando è nato il mondo. Ma voi di quali morte parlate? 'E muorte, 'a gente che more pecché ha da murì. Ah, eh, ah, ecco, quelli che muoiono con la morte, cioè naturalmente. E quelli sì, quelli si mettono in pace e danno pace pure a noi. Ma gli altri no, Don Pasquale, gli altri no. Quelli che dovrebbero vivere ancora e che muoiono invece per volontà di un loro simile. E chille nun se ne vanno. Quelli restano, eh, restano in mezzo a noi, intorno a noi, si nascondono sotto 'e tappete, sotto, sotto 'e segge, sotto 'e mobili, nel legno dei mobili si mettono. Eh, sono persistenti, sono tenaci, sottili e si nascondono. Quante volte di notte, eh, noi 'o dicimmo sempre, di notte, don Pasquale, mentre uno ha pigliato suonno, oh, sta là là, al primo sonno, ha smorzato pure 'a luce, nel buio della notte, sentite ta ta Madonna, che, che, che è stato? 'E cuperte pe ll'aria, 'a paura, che c'è? Che ha appicciato 'a luce, non c'è nessuno nella stanza, che è succieso? Eh, poi vi rendete conto? Dice, beh, va bene, è il legno del mobile che si è spaccato. Eh, nu mobile che sta 'a tant'anni 'int' 'a casa si spacca 'o legno proprio in quel momento. È stato un morto. È stato un morto che ha protestato, sa, ha minacciato, si è difeso, eh, ha accusato, e come no, vi ha sfottuto. Na porta s'arape, per esempio, eh? Si apre una porta alla vostra, alla, alla vostra insaputa, così, mentre state facendo un lavoro, non so, state scrivendo. Alle vostre spalle si apre la porta. Chi è? Avanti, chi è? Chi è? Correte, guardate, non c'è nessuno. Dice, ma che è successo? Beh, come si è aperta sta porta? Ma come? È bello. E chi l'ha aperta? Poi la giustifica la nostra coscienza. Eh, e beh, sai, si è aperta così, da sé. Sì, una porta si apre da sé. È stato un morto. Ehi, un morto, aperta la porta, va guardato, va, va minacciato, sapete? Poi si è fatta la risata, ha chiuso la porta ed è sparito. Eh, si nascondono, Pasquale, nei mobili, nelle sedie, nelle, nelle giacche si mettono. Eh, eh, ti ostacolano il movimento e, e stendi a metterti la giacca, non te la puoi mettere, non ti dà fastidio, cioè, devi durare fatica. Eh, sono loro, sono i morti, si mettono in te cravatte. Si mettono nelle cravatte. 'A matina, non so, voi vi state annodando 'a cravatta e non ci riuscite. Dice, ma che sa, ma io sono così bravo, ma come ogni mattina in un momento io me l'annodo, sta, ma stamattina crema. Ma che è stato? Che è successo? E chillo è nu muorto che s'è miso 'int' 'a cravatta, ca 'a manella 'mbroglia 'o capo 'e coppa, 'o capo 'e sotto, vi innervosisce, 'a cravatta non va a fa, no, non ve la fate la cravatta, non ve la potete fa 'a cravatta, non ve la fate. Perciò non possiamo dormire la notte, caro don Pasquale.